A na tym udaču, ja na 160, 61 som ja intenzívnejšie sa učila. Nic ja korektúra čítala, také nešto, ale som tiež nové kirloše spísala, ako to sa zdieľa žerželi, melodie a tak dále. Reka, že to ešte tu leží, obladaj si to zdieržto a potom za krótki čas nešto zdieľať. Za to bych ukúpovaná. A to je vyšlo v kotrom nakładnictwie? No, nakładnictwo domowina. To je fenomen, że te wudacze 2008 je znate, że som ja potom zase od TCM k tomu sobu povolali, tam jako kružk dělali na znova wudaču a to šo předělali. A to jsme tež činili, ale to je se zděla potom na bok použilo se nie ani obkyčovalo a nešto školie se zúvilo, že se tam napísalo a zdělalo. Neběže ta redakcia mez návodu a nami čestnohanskými sobudziłaczami tak dobra. Ale niech jakaś je, wosanik potom też nie ludom nakładnictwie, bo jacy wyszło, że by się poprawili smilken, choćby lektor, albo doskończne lektorizowanie tuto wudacza nie zostało. Tam są w opradzie wiece stali, które nie było smieli być. To był na każdy pad potem w tym nakładnictwie lepiej było jenoż podwożki do Česky posłać, a tam ciścić dać, to nie będzie najlepiej. Nie będzie żadne nakładnictwo. Što nakładnictwo zživa, z jedne předležaco córka domowimy, to pójdzie z nas wie. No. Kajka ta kniha upada, która se tam potom bude, ta je bude trochu inajša, hač tako to še spisovateľ, alebo niečo druhý zžival. On je takéto bola vlasaníka. A ja viem, že by Mirčin Salovský dobrý teológ, ale on je tak dobrý rečespytník a je dere s doktor Pavlom Felkom dělal za svůj čas. To jsem ja doživila. Völkel, to nie mogło na zjawność tak przynieść, ale tam absolutnie pozytywne dzieło było.